kardom. Neli Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee akonchunbang. Neli men Thare Sona Sing Rongpi. Neli pini labangso a-video chihep pen rat ahongjai along isi message kipi kangtung abang ke lalo. Jasemet pet ilitum kedamtang Assam along KA andolon ahut sitame penang an areng ahu keso pen apran kedam atum sitame dolo. Jasemet pet non kevangjilang sitame ilitum kadokave ta chini, lake manifesto along sitame tokdaklo. Home Minister Amit Shah si alangli si ningje ponlo. Non puthot government jongsi vangthulo pulo tangte Uniform Civil Code, jane ki UCC abang ke implement ponpo pusi alangli pen ningje ponlo. Tangte UCC along nanglitum langlo ma? Ko-an kopisi ketok ponlo ma? Ko-an si ilitum akesung doji ma, kejoi vang doji ma, nanglitum langlo ma? Laso aputhak anuttin ta chinisi keme. Lapen ilitum langdamlonang, jasemet pet government dobom pen ilitum kachesong aphan mote non labangso election along ilitum kelang kachari halabangsi kenangsot. Government dobom ahut ilitum hang taram thomkep sitame itum konat angdeng ansi keleji halabang. Sitame non apor abang ke ilitum komat abangphu aphansi hadak ketoidun pen, hadak kaparjapdun pen, Karbi Anglong akesung alam kaningjedun ajakong kedoji ma, halabang itum langsinang. Jasemet pet non langdamlonang. Itum kachini nangji abang ke lalo, iphrang sungkrungji, iphrang kesung tangsi ninghongkoklo. Sitame anuttin sitame labang ke chini pame, ta chininedet asonsi itum chikrong. Komatlo pulo tangte Sarthe Rongpi alunjir asonsi ilitum chemandet. Lasi ilitum kachini nangji abang ke lalo, anuttin sitame non ephong election abang ke neli lapu mesen, lapu mesen, laheno neli lata jong-o damji lapuson abang ke kamatha ave. Sitame nanglitum avote abang ke, ador kesopik avote abang ke komat abangphu aphan kipi pensi haladak karjapdun pen Karbi Anglong akesung mate ilitum ajak dingklui pen akemang Article 244A halabangso alam kaningjedun ajakong kedoji ma, halaso abangphu aphan, abangphu bangphi aphan le ilitum matha ponlonang pu abangsi neli jongdam ingtung. Lapen ilitum kachini nangji abang ke lalo, election along abang ke first, second, third ave. Election along abang ke isi avote pensi haiji sitame haiji, isi avote pensi remji sitame remji. Lasi anuttin ta matha pamelonang non ephong election abang ke. Nanglitum ador keso parpik avote komat abangphu bangphi aphan pi pensi kepahai pen assembly along lam paningjedunji ma, halabang si neli pedingde. La-an than pensi Karbi Anglong long live, Karbi Anglong la-an sose chithi peding nang. Kardom. Kardom. Neli Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee akonchunbang. Neli men Thare Sona Sing Rongpi. Neli pini labangso a-video chihep pen rat ahongjai along isi message kipi kangtung abang ke lalo. Jasemet pet ilitum kedamtang Assam along KA andolon ahut sitame penang an areng ahu keso pen apran kedam atum sitame dolo. Jasemet pet non kevangjilang sitame ilitum kadokave ta chini, lake manifesto along sitame tokdaklo. Home Minister Amit Shah si alangli si ningje ponlo. Non puthot government jongsi vangthulo pulo tangte Uniform Civil Code, jane ki UCC abang ke implement ponpo pusi alangli pen ningje ponlo. Tangte UCC along nanglitum langlo ma? Ko-an kopisi ketok ponlo ma? Ko-an si ilitum akesung doji ma, kejoi vang doji ma, nanglitum langlo ma? Laso aputhak anuttin ta chinisi keme. Lapen ilitum langdamlonang, jasemet pet government dobom pen ilitum kachesong aphan mote non labangso election along ilitum kelang kachari halabangsi kenangsot. Government dobom ahut ilitum hang taram thomkep sitame itum konat angdeng ansi keleji halabang. Sitame non apor abang ke ilitum komat abangphu aphansi hadak ketoidun pen, hadak kaparjapdun pen, Karbi Anglong akesung alam kaningjedun ajakong kedoji ma, halabang itum langsinang. Jasemet pet non langdamlonang. Itum kachini nangji abang ke lalo, iphrang sungkrungji, iphrang kesung tangsi ninghongkoklo. Sitame anuttin sitame labang ke chini pame, ta chininedet asonsi itum chikrong. Komatlo pulo tangte Sarthe Rongpi alunjir asonsi ilitum chemandet. Lasi ilitum kachini nangji abang ke lalo, anuttin sitame non ephong election abang ke neli lapu mesen, lapu mesen, laheno neli lata jong-o damji lapuson abangke kamatha ave. Sitame nanglitum avote abangke, ador kesopik avote abangke komat abangphu aphan kipi pensi haladak karjapdun pen Karbi Anglong akesung mate ilitum ajak dingklui pen akemang Article 244A halabangso alam kaningjedun ajakong kedoji ma, halaso abangphu aphan, bangphu bangphi aphan le ilitum mathapon lonang pu abangsi neli jongdam ingtung. Lapen ilitum kachini nangji abangke lalo, election along abangke first, second, third ave. Election along abangke isi avote pensi haiji sitame haiji, isi avote pensi remji sitame remji. Lasi anuttin ta matha pame lonang non ekhong election abangke. Nanglitum ador keso parpik avote komat abangphu bangphi aphan pi pensi kepahai pen assembly along lam paningjedunji ma, halabangsi neli padingde. La-an than pensi Karbi Anglong long live, Karbi Anglong La-anso si chethe peding nang. Kardom.